Leicung khuazarum kip i ummi Pathian dawtmi fanu fapa vialte hna hika hmun in nan dihlak in nan kut nem te kan tlaih dih hna. Leicung khua caan kan zoh tikah thawngpang ṭha theih ding a um lo lio caan ah thawngpang ṭha taktak a simi revival thawhkeh ding cang United States America Wilmore, Kentucky State chung i a ummi Asbury University ah revival thawhkeh ding cang kha tuzing caan ah cun zohṭinak kan nei lai i a hmaisa in hi Asbury University campus kong tlawmpal tein zohṭi hmaisa hna usih ti kha nga van chim ka duh. Hi Asbury University hi 1990 kum ah rak ditmi a si i hi campus hi zeitluk in dah a kauh ti si ahcun eka 65 tluk i kaumi a si i a chung ah hin siangngakchia 1639 umnak hmun hmun nuam hmun kau hmun ṭha a si. Cucun state 40 state dangdang 40 in a rami siangngakchia an si lawng si loin foreign ramdang in ram 30 le ram khat in a rami student an si hna. An i caw dih. Le hi campus chungah hin za ah 80 80% hi campus ah khua a sa i a ummi an si. Le hi Asbury University he pehtlai in 1970 February ni thum ah khan hi revival ṭhanghphawknak timi hi nasa taktak a rak phan bal i zeitluk tiang in dah a rak phanh ti si i zeitluk tiang in dah ṭhanghphawknak hi a rak phanh ti si ahcun state 130 tiang in hi ṭhanghphawknak revival hi a rak a rak phan ti kha hi Asbury University hi tuanbianei a si. Kum 2023 February ni riat ah khan pa pakhat nih hi university ah hin minute 27 chung biachimnak a nei i hi pa hi mi mingthang mi theih mi zong a si lem lo vung chim thiam milar zong a si lem lo. Cuticun phung khati bia a chim khawh hnu khan altar call timi thlacam piak dingin a sawm hna i cu tikah cheukhat siangngakchia cu hmai an hung chuak i thla a campiak hna i cuticun chun nazi 11 i an dih dingmi kha zan nazi 11 a hung si. An dih kho hlei lo, an ma kho hlei lo. Cuticun Pathian thangṭhat in Pathian cawimawi in an pe vima i tuchun tuni tucaan tiang zongah hin cu an thangṭhatnak cu ngol loin i din loin an pe cuahmah ṭhiamṭhiam rih. Cucu a hramthawk ka te ah minung 19 nih hi biakinn hi an chuahtak duh lo i zeiruangah ti ahcun Pathian fiang chinchin i theih an duh i Pathian hngalh chinchin duhnak nih an thinlung an nun a tei hna tikah hi chapel hi an chuahtak duh hrimhrim lo. Pathian hngalh deuhdeuh an duh tikah Pathian sinak Pathian duhnak thinlung nih a tei hna tikah hi hmun ah hin lawi loin Pathian halnak, Pathian duhnak, hngalh chinchin duhnak thinlung he Pathian an thangṭhat i thla an cam, Bible an rel. Cu tikah hika hin hi revival kong he pehtlai in hika Asbury University rian a ṭuanmi professor cheukhat pawl an interview nak hna tlawmpal tein kan van zohṭi hnik hna lai. Anih hi staff pakhat a si i nikhat ni, nithum ni, niruk ni paoh ah siangngakchia paoh hi chapel ah an i khawm. February dariat ah student cheukhat cu khomchuah ah anmah tein an ṭhu fual tawn i worship team pawl in chimmi cu Thiang Thlarau nih um rih ding a kan ti caah kan um tiah an ti. Thla an cam cutin cheukhat student cu class ah um loin biakinn lei ah pakhat hnu pakhat kha a hip chin lengmang hna. Pathian an thangṭhat. Biakinn ka va kal ah hin Bible an rak rel i thla an rak cam. Cu lio ah ka phone ah text message a hung lut i kan hotu cunglei nih campus chung ummi teacher rianṭuantu vialte biakinn lei ah va check ding in a kan chimh. Cu hnu nazi pakhat le cheu hrawng ah tax base a hung lut ṭhan i teacher pawl vialte nih cun kan va bih i nazi pakhat le cheu a si. Kan president nih cun email ah thawng a van that cang. Huge Auditorium ah Pathian thangṭhat cuahmah lio a si. Hung i tel ve ding in sawm nan si tiah thawng a van thanh. Cuticun Pathian thangṭhat cu nuam an ti i a cim hrim an cim lo. Thangṭhat in an peh chin lengmang. Hi Asbury i professor ṭuan cuahmah liomi a si i Chapali thlacam cu an thawt tuk caah zanlei nazi pakhat ah class la ding in ka kal. Tlawmpal ah siangngakchia rual nih cun ruahlopi cun innka cu an van nam i Hugh Auditorium ah Pathian a cawlcang. A cangvai an ti i student pawl cu hla an sa, thla an cam. Tangdornak le dawtnak, zaangfahnak boruak cu biakinn chungah cun a leng tiah an ti. Cu ruangah ka class cu minute khat hnu ah ka donghter. Cheukhat student cu an chuak auditorium lei ah cun an tli. Pakhat hnu pakhat an tam deuhdeuh. Ṭap bu in hla an sa, thla an cam, Pathian an thangṭhat. An au le an ṭah ning hi a taktak in an ṭap, an au taktak, an ṭap taktak, an thangṭhat taktak, a sawhsawh a si lo ti cu a fiang tuk. Student pakhat nih a chim vemi cu khuaruahhar thil a phan ti an i ceih cupmap. Chapel ka va lak bak in Pathian nih mi nunning a thlen ning ka va hmuh tikah khuaruahhar thil a phan ti cu ka theih colh. A ruang cu hi chapel ah hin midang ah kal a duh bal lomi mi zeimawzat ka hmuh hna. Anmah duhthimnak theng tein siseh law cu hi biakinn hi an phan lai ti ka zum hrimhrim lo. Ka, ka um kan um deuhdeuh, ka um deuhdeuh, a rau deuhdeuh ka hmuhmi cu kan campus hmunkhat ah a kan pumhter lawng si loin kan khuatlang zong hmunkhat ah a kan pumkhatter ti hi ka fiang. Thangthar Gen Z, Generation Z an ti a umzia cu 1990 in 2010 karlak i a chuakmi pawl chimnak a si bik. Mah hna lakah hin Pathian zumhnak le biatak an van chem alh ṭhan tinak a si ko. Mah nute nih a chim vemi cu van zoh ahcun zei thil special tuk zong khi a um lem lo. Pathian dawtnak an chim i sual ngaihchihnak an phuan i cuticun class nei ding in ka chuahtak ṭhan hna. Ka van kir ṭhan zong ahcun Pathian cu an thangṭhat cuahmah ko rih cu ka hmuh hna. Ka hawi nu pakhat he innka pawng ah kan dir i zeihme phan hihi tiin kan theithiam lo. Zeihme a hlei in an neih bikmi ka theithiam fawn lo. Asinain neih ka duh ve tiin minute 30 hrawng chapel ahcun ka um ve i Christian ka sinak in zumhnak lei ah ka buai lio saling le sualral ka doh cuahmah lio a si lio caah Cu ka zumhnak nih cun a van ka chem alh piak i ka caah caan sung caan ṭha caan sung a si ti cu ka fiang. Kai lawm. Mah hi hna nufa hi hi revival phanhnak ah cun an va kal ve i a kal lei ah a kal lei ah nazi pariat a tlun lei ah nazi pariat ṭhiamṭhiam a hau. A chung a hmun phan ding zong cun a pawng ummi hotel vialte zong cu a full dih. Asinain hi thil pakhat tat lo ding hi an phan tuk caah phanh khawhnak ding hrimhrim ai zuammi an si. An khua an khuatlang ah revival phan ve ding in thla an cam ve. Mah hihi an khua i ummi pastor a si i pastor pa nih cun hitihin bia cu a chim ve. Nithum zan a hung si i zan dang bantukin pa ngai tein ka ruah ko. Sani le Joyce te nih ka phone ah text message an vun ka kuat i tuzan ah khakha khan harhnak revival a phak ve nakhnga thla kan cam tiah an van ka kuat. Nidang bantukin sermon chim kai tim ko nain hla pali kan sak hnu ah pulpit ah cun mino an khat dih i tuzan ah bia na chim lai lo a ka ti i kan i khawmh hi nidang nakin nazi pali a sau. Atu ahcun Maysville ah hin revival a phan ve cang tiah a ti. Hi ngakchia nute nih a chim vemi pakhat cu zeithil paoh Jesuh hmai ah i surrender ding in an khenkhamtu vialte cu hlonh dih u. Hika hmun ah hin sual nih hmun a nei ve lo. Bawipa hi hmun ah na um. Hi hmun i a rami vialte hna hi thil ti khawh ṭhawnnak he an umnak hmun cio ah tlunter ko hna. Nangmah thil ti khawhnak maksak kan nei. Thlarau sual ṭhawl dingin sual nih na sinin pialpi a kan timh zongah Bawipa kan sinah na um, kan dihlak in kan sinah i pum na sinah i pumpek kho ding in cahnak ṭhawnnak le ṭhawnnak kan pe ko. Na dawtnak le thil ti kawh ṭhawnnak in kan thuam law hi vawlei ah hin nangmah hi na poimawh cem ko tiin a ti ve. Hi tlangval pa te nih a chimmi ve cu i khawmhnak i hlahruaitu pawl chuah a hauh caah zanlei nazi pakhat ah worship hruaitu lakah kai tel ve i Thawkka ahcun minung 30 lawng kha kan si. A rauh hlan ah student 50 hrawng kan tling colh. A hmasa cem ahcun minung 19 te lawng an rak um. Pathian theih chinchin duh ah biakinn chuahtak duh an rak duh hrimhrim lo. Sual ngaihchihnak, sual phuannak, pakhat le pakhat i ngaihthiamnak lei in a ṭuan ning a fak khun. Cun Pathian dawtnak in biakinn vialte hi a luah khat dih. Dormitory i ka hawile pawl sual nih a ṭemṭawnmi hna phelhpiak an si lio cu ka hmuh hna. A hmasa ahcun hika SBU student lawng hi kan si. Asinain thaizing ahcun kan mi theih lomi kan biakinn chungah siseh, a leng ah siseh an khat dih cang. Tin a chim ve mi cu Ohio professor nih hi revival a van zawh ve i Ohio University a harhnak a phan colh ve. UK in student 50 an van phan ve fawn a ti. Mun dangdang in hi harhnak hmang ding in an ra hna. Mun dangdang ah hi harhnak zong hi a karh chin lengmang a ti. Mi tlangval pakhat Gabe nih a testimony hitihin a chim ve mi cu Gabe alcohol ah khin kal law ka duh tiah a ti i kei nih ka duh lo ka ti. Ka duh lo ka ti i kal a ka ti ṭhan i worship cu an thawk i na kehlei cu zoh a ka ti i student nute nih nih nu upa deuh lu cung i a kut a chuan i thla a campiak lio cu ka hmuh. Vorhlei kha zoh ṭhan a ka ti i tlangval pakhat nih amah nak upa deuh mi kut lu cungah a kut a chuan i thla a campiak lio cu ka hmuh fawn. Na hnulei zoh ṭhan a ka ti i mipi nih an kut an thlir i Pathian an thangṭhat cuahmah lio cu ka hmuh. Pathian nih cun hihi si harnak cu a ti. Cuticun a peh ṭhan rihmi cu lar duh ruang le i pholan duh ruang zongah khin a si lo. Mi sawsawh te nih Pathian cawlcang ding in an auhnak hi a si deuh tiah a ti. Hi harnak a tak hi a taktak a si. Tuanbia sawsawh zong a si lo. Ram pumpi ah a darh chin lengmang lai. Kum khat le cheu liamcia caan ah khan Jesuh cu ka rak cohlan cang. Ka thil tonmi lakah a ropui cem a si lai. Zeipaoh hi ka kaltak dih. Ṭhalai mino vialte hna, mah hihi chim ka duhmi cu rian ah nan buai tuk maw, buai tuk lawmmam hlah u. Nu hi philh hna u. Nu pawl zong nih pa pawl hi philh hna u. Hika ah hin Pathian a cawlcang. Van nei bik ka si lai tiah ka ruah. Khakha revival he pehtlai in kan chim khawh tawk le kan van i ruah khawh tawk cu siseh law tlawmpal te van belh i van chim ve ka duhmi cu United States of America ram ah hi bantuk in revival a phan ṭhan lai timi hi ahohmanh nih an ruah ti lomi, an i ruah ngam lomi a si. Zumhnak lei ahcun kan pa tiah kan ruahmi hna an si ko nain United States of America khi Sodom le Gomorrah bantuk in sualnak hi a nasat tuk cang caah hi bantuk in revival maksak Pathian thil ti khawh ṭhawnnak Pathian ai phuan i phuang ṭhan kho ding hin ahohmanh nih ruah a si lo. Asinain Pathian Thiang Thlarau revival a tlak i hi bantuk ṭhanghphawknak a van phak ṭhan tikah kannih a nung Pathian a zumtu hna caah hin zeitluk in dah a sunlawi i zeitluk in dah a thazaang a kan pek, kan thazaang a kan tlunter ṭhan. Hi revival hi a karh chin lengmang lai i a karh chin lengmang lai i ni ni khat ni ah cun kan ram zong hi a van kan phak te lai ti zong hi zumhnak ka nei. Hi revival hi zumtu mi hna vialte caah i a tak i nun a kan thlengtu, a tak i Pathian lei in i a kan hruai ṭhantu, a kan kirpi ṭhantu, Vawlei chuahsualnak vialte, thurhnawm vialte lakin Pathian i ngaihchih in sualnak vialte kaltak in Bawipa sinah a thinlung i ngaihchihnak te he amah lei ah kan kir ṭhan khawhnak ding i Pathian Thiang Thlarau ai phuannak hi kan sinah van phan hrimhrim ko seh ti hi thinlung saduhthahnak le thinlung thlacamnak i ka saduhthah zong a si timi te kha van chim ka duh. Hin hi channel te zong hi subscribe rih lo a si ahcun rak subscribe te law hi hnu hmailei zongah hi bantuk thazaang laknak ding te Pathian bia in siseh video thar tete ka van ṭin tikah kan kan i tong ṭhan te hna lai, kan i hmu ṭhan lengmang te hna lai. Bawipa tu nih nan dihlak cungah a thar in a dawtnak a vel in neih ko hna seh.